Tor Ruáingar bútottu Ruáingar maiye biyaiyé de fua. Arkanor bútore hámela gorí baade tui ki táiba zidi óire Abu Ammar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó? ARSA zindabad, gurúr bái, añí bála asó buli acá gorí. Allaye beggúnor jisimor etebare bála raikké, imanor etebare de asé de beggúnottú biyaram asé. Yá baade beggúnore Allaye iman fakka goríyore, imani hamor uzu tuwajjo gorí dók. Yá baade Arafat de azom hoddúr bec kom só, Allaye fura duniyair mazé din hodíyanore félaiye de Arafor maiddóme. Din hodíyan cíkaiye de Arafor maiddóme. Jihad hodíyan cíkaiye de Arafor maiddóme. Fucá horí tejarot cíkaiye de Arafor maiddóme. Yá hodún maincé ziíne nobuzíri. Yá baade Arob ókkolóre de asé de hodúne bekuf dake. Dhoilla bodhoilla hoó. Hás gorí añárar Ruáingga hodúne de asé de Arobot óiye de fuaindóre ki goré? Bekuf dake, kessú nosine, sóbi lekama, itará de asé de decót zaile bák hái nofaribó, endila gorí nofaribó, kessú nosine, e nam dóre, adob hálak nái, yá baade itará kessú nosine, háñsuri nozane, baade decót zaile ki háiyole basibó. Añára bout dhoilla montibba gorí. Kiyá? Añáráttu asóle añára azom toó, añára Arob noó. Hétolla añára de asé de eto dhoilla montibba gorí di. Añára duniyair mazé Ruáinggaye fiça háidde 70 bosór óiye, 80 bosór foijjonto óibo, kessú hom 80 bosór foijjonto óibo, 1942-or age lóti dóille 80 bosór foijjonto óibo. Yá baade Kawal Zafor accíl, Hasin Kawal accíl, baade Zafor sáb accíl, baade Hasin Raza accíl. Honó uggúa tonzime yó Arkanor bútore RSO accíl, RSO-ttu dhela mari ARNU óiye, baade Islami Mahaz óiye, bout dhoilla ARU goijjé, bout dhoilla tonzim ókkol óiye. Ín buzíballa hoódde, buzíbar kucíc gorá foribó. Ektalaf goríbar agottú buzíbar kucíc gorá foribó, baade ektalaf goijjó. Honó uggúa tonzime Arkanor bútore zaiyóre sorasori gáñthi mari, decór bútore gáñthi mari, decór bútore tákiyóre honó uggúa tonzime yó dehái no fare. Yá baade zibá niki furikká hoó, hítara de asé zetodin Bormar hókumote de asé tará nosinnil, nozainníl, hétodin tái faijjé. Zettór mazé Bormar hókumote sinné, zainné, taráttu dá foijjé. Gom gorí buza foribó, hotá ekkán nobuzíle honó moza noóiye. Aró yían de asé de tuñí edún hála sótiya dór héng óibo aró. Buza foribó, dhemak tákile buzí diri. Hás gorí azom ókkolóttu dhemak kom. E dhemak ibáre de asé de, giyan buddí ibáre Allaye Kuranor mazé diyé, e Kuranottú de asé de giyan buddí fura duniyai mazé safalai óiye. Etolla Arobor koum de asé de, ende sailé tuáñrattú bedomor dóilla lage de. Arobor maincé de asé de, hás gorí ediyar Saudi ókkole, iíne ekkán cokól zodi se ekmoto dehé de óile 10 bosór baade yó siní itará. Iín Arobi koum, héndilla koum, macállah, Allaye montor itará zodi se añárattú sitinga salak óito buli, fura duniyair insán beggún uwacca táa foittó. Kiyólla nozu niyamot beggún de asé de Arob dólar bútore diyé de. Folostin lóti loi, baade Suriya lóti loi, ísab gorí sailé, ziyán 20-22cán dóla asé, Arob dóla, zedún niyamot diyé Allaye, beggún Arobor bútore diyé. E Arob dóla zodi se Azomor dol zodi ze Citinge salak óito buli, Citinge no goitto buli, fura duniyar insan goribi halotot táka foitto. Te yá bade híkka no zai, añára ziíne eçiyar fuaindóre hekarot gorí, eçiyar fuaindóre bákke no zanibó de, háñsuli no zanibó de, keéngorí solibó de, iín hoói. Añár fuaindóre aññí yó hoói. Monto só, eto bosór añára zulum háiyi Ruáingga Arkanor bútore. Ruáinggar bútottu honó uggúa maincé Ruáinggar maye biyaiyé dé zobinolla zan dibálla honikka giya gorí faijjé Arkanor bútore ne? Aññí foóila baror mazé Ekram Hottáb hodibálla cúkuriya goijjó. Kiyá? Arobot óiye honó Arobi koum no. Arofor kessú de asé dé, hássa hásiyot táiye dé, Arofor mazé túramura lekáfora goijjé, Arob zobinor mazé zormo loiyé dé. Uggúa Ruáinggar maye biyaiyé dé fua. Arob zobinor mazé zormo loiyé dé híba dé só kessú Arofor de asé dé, adob ahalak faiyé dé híyanolla buli. Arkanor zobinor mazé foóila hodom maijjé goi dé híba himmot goríyoré Ekram Hottáb. Arkanor zobinor mazé maye biyaiyé dé fuaindé ki goijjé? Híbar de asé dé dóri diyé, tabbegiri goijjé. Añárattú Azom adde Arob, onora hoddúr forok gorí faro, demake onora hoddúr foijjonto forok gorí faro de, yían saito hoiddiya. Yá baade zibá niki ehón de asé dé, Ruáinggar fura hókolla bóli sína lagai diyóre tériyé, híba óiye dé Abu Ammar Háfez Atulla sáb. Ibá honó Arobot óiye diyé no, ibá óiye dé Fakistanot. Fakistanot ói baade kessú Arobor mazé cíkka zuggota goijjé dé yíanolla bóli Arobor maincór lói ziyán milamil goijjé, bos, Arob dólar mazé accíl dé yíanolla bóli, só Ruáinggar bútottu Ruáinggar maye biyaiyé dé fua Arkanor bútore hámela gorí baade tiki táiba zidi óiye dé Abu Ammar. Hétolla hoiddé báiyain, saiyó. Muúmikká asé dé zobana híyanot óile Arobor fuaindór de asé dé cúkuriya goríba. Arobor fuaindóre siní faribá, sinno goríba. Arobor fuain hoddúr zinis diyar, Arobor fuaindór uore Allar rahámot hoddúr asé diyar, ar añárar decór ziín azom ókkol asé añára, añárar decór mazé só ki gorí fare. Añára eto bosór fiça háiyi dé, añára nizor maye biyaiyé dé, mar zormodada decólla añára kessú gorí no fari. Yá baade Ruáinggar maye bibinno zagat aiyóre zormo loiyóre duniyair mazé biyaiyé dé yíanolla bóli Ekram Hottáb oradde giyar yían só. Ere bout, bout maincé de asé de, Bormáttu aiccí dé fuainde galali goré, ARSAr gussa hái faittám, Alikinor gussa hái faittám. Hoó, hín bout hoó kiyá, hín decóttu aiccí to hom bout to nalai de añára. Añárar dóilla nahorman, kessú no siní to, jahel gorí félaiye añárare, wallah, añára jahel, jahel gorí félaiye añárare. Bana Arobi koum lói mille dé yíanolla bóli mili faijjé dé, Arobi koumor hássa hásiyot kessú zani faijjé dé, Arob decór mazé aiyóre túramura lekáfora goijjé dé yíanolla bóli hoddúr bec kom ói giyé só. Hé duwá fuar zoriya fura Borma hafet diya. Ekram Hottáb adde giya. Honnúa? Añárar Háfez Atulla sáb. Só na tuáñra. Macállah, añára aró de asé dé. Arobor fuaindóre tecarai. Óde ine hoóde dana bade kessú no siné. Báiyor báiye nam dóre. Baade hoóde izzot, egana guccí no siné, maar egana en hoó. Bafore kene en hoó? Sóiyi. Ere hítara ziín fúne híin hoó diri, hítara de yían banaiyóre nohó. Hóraf hoó de yían bekkúla táke, gom hoó de yían bicí hom táke. Ere gom bicí asé. Hórafottún óile ere gom bicí. Hóraf hoó de yían hár mikká táke. Gom hoó de yían añárar Arkanor bútore zodi gom manúic tákitam, añára 80 bosór biça háitam ni? Añára Arkanor mazé añárar maiye biyai baade, añára Mog Bormar fiça 80 bosór háilam de, añárar bútore gom manúic táito buli, añára eto bosór fiça háitam né? Hétolla gomor bútore hóraf ó táke. Eçé Arobor bútore kessú hóraf náki? Toóu dóde asé de házaro matár uore bolla. Bicí cúkuriya gorí aññí. Arobor mazé óiye de fuaindólla. Aijja Arobor mazé óiye de fuain zodi cé no táito, Ruáingar hóbor dóre yá duniyar uore honó zon no táito. Arobor mazé óiye de, Arobor mazé cíkka goijjé de fuain zodi cé no táito, añára Ruáingar bútottu, walla, añárar hóbor dóre yá duniyar mazé honikka no táito, kiyamot aiyó biça hát táitam de añára. Kiyamot aiyó biça hát táitam de. Kessú gorí no faittám añára, aññí yían zani faijjí de. Hálot kessú. Añára Ruáingar hálot, aññí yían zani faijjí de, alhamdulillah. Kuranor zettór mazé cíkir, kessú risarc gorí, baade buzí farir de, añárar hálot. Toh bout zone bout dhoilla fosóndo goré, montor honikka añár hotár mazé zuab dibálla cáhos no fa. Zuab eddúr no rakí de hétolla. Buzí faijjó buli acá gorí, akhiru dawana alhamdulillah.